Dhâddhi sè ngoca' lagu nyangghu, "Katanya oga'a, memang begitu, ih, mana la tao." Kaulâ spesialis dangdut, mangkana empon. India? Ngartè sampèyan? انتظار نہیں کرنا، آنکھیں بھی زیادہ تم کسی سے پیار میں ہر دم۔ Kaulâ ta' kèng polana èsonnata polè, mon abinè polè kala'. Sonnat polè, ghemmet bân bhungkana dhâggi'. Nabi Muhammad sudah dalam keadaan istimewa. Lahirnya bersih, dalam keadaan wangi, dalam keadaan tèra'. Nabi Muhammad nèka tèra' mulai dâri lahir, hadirin. Tèra' ro'om. Pas bâdâ sè iskal. Mon Nabi Muhammad tèra' molaè ghi' kènè' bâdâna, tantona bi' rèng kafir ètemmo. Mon ro'om molaè ghi' kènè' bi' orèng kafir èpatè'è kan ètemmo jhâ' istimewa. Asy-Syaikh Ahmad Ghazali Muhammad Fathullah Lan Bulan toman ajâwâb masalah ka'dinto. Nabi Muhammad nèka potè ro'om molaè ghi' kènè'. Ma' ta' ètemmo bi' orèng kafir. Ta' sadhâjâ orèng onèng ka ro'omma Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè andi' panyakèt atèna ta' tao. Ta' osa Kanjeng Nabi ro'om orèng kafir onènga. Ghulâ bân sampèyan ngangghuy mènnya' ro'om, lo' sadhâjâ orèng bisa onèng ka bâuna mènnya' ro'omma ghulâ bân sampèyan. Orèng sè andi' panyakèt pengpeng bâlâ ngèdhing ka bâuna mènnya' ghulâ bân sampèyan. Jelas? Napa-napa polè orèng kafir. Katèra'an Kanjeng Nabi nèka ta' onèng, ka ro'omma Kanjeng Nabi nèka ta' onèng sè andi' panyakèt atèna, atèna sè atotop kalabân kakafiran, hadirin. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka tèra', sala tèra' Nabi Muhammad ro'om. Mangkana, sampèyan, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Nabi Muhammad nèka adâ' jâng-bâjânganna. Mè' adâ' jâng-bâjânganna. Bâdânna Nabi Muhammad nèka tèra'. Sehingga tèra'na bâdânna Nabi Muhammad alabân ka tèra' sè laèn. Ketika èteppanè tèra' laèn, Nabi Muhammad nèka lo' metto jâng-bâjângan, karna tèra'na bâdânna alabân ka tèra' sè laèn. Hadirin, sèttong bâkto Nabi Muhammad nèka bâdâ è masjid. Siti Aisyah sèng malemma ajhâi' kalambhi rasoban. Jhârumma ghâgghâr, jhâ' rèngan petteng jhârum kènè' è raghâ. Lo' ètemmo jhâ' jhârum kènè', jhâ' jhârum rajâ è raghâ kan ètemmo. Maso' Nabi Muhammad kalabân tèra'na bâdânna Nabi Muhammad. Jhârum sè kènè' è tengnga malem bisa peddhâng kalabân tèra'na bâdânna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas bi' ulama èdhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu, qad syafahu Allahu min iwaji." Ya Rasul. Ya Rafi'asy atfatan ya jiratal. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kennengnge molodhân roma nèka ma'lè tèra'. Tempat nèka nè, sè èkennengnge maulid nè, "Ma min baitin au mahallatin au masjidin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikatil kal mahal wa ammahu Allahu birridwani war rahmah." Tempat lapangan, nga' mangkèn jhâlân sè èbâcaè maulid, malaèkat kabbhi atabur malem mangkèn nèka. Bi' Allah èparèngè rahmat bân barokah. Mangkana tempat sè bâdâ maulid ta' padâ bân tempat sè ta' èmolodhi. Roma sè èmaca'è maulid, roma nèka bhâkal tèra'. Nabi Muhammad nèka bâdânna tèra'. Roma sè èbâcaè maulid, roma nèka bhâkal tèra'. Rèng rawan bârâ' pas ngoca', "Cang Sapra kana', ko' amolodhân bân taon tang roma pagghun petteng." Mon sampèyan la amolodhân bân taon è romana, pas romana sampèyan pagghun petteng, 3 kilometer. Engko' kèng tokènna tadâ'. Bâcaèpon nèka tèra'. Nabi Muhammad secara jasad mangkèn ampon tadâ'. Orèng sè amolod nèka bânnè pahromana ta' osa lampuwi, tapè atèna bhâkal tèra'. Karna Nabi Muhammad, "Anta misbahus sudur." Nabi Muhammad nèka lampuna atè. Sèra sè bânnya' ruwet, maka kodhu kalabân sholawat dâ' Kanjeng Nabi. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Paruwet, pasompek, kèng mon bânnya' maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, sompekka atè bhâkal èpaèlang. Anapa ghulâ bân ajunan sompek mè' ta' lemmeru èlang? Karna sampèyan mon andi' masalah bân lakèna a-TikTok. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami tujan ngaka. Jhâ' rèya sè èbâca. Ya budhu, jhâ' lambâ' bâdâ lagu. Lagu nèka lambâ' èkalagu bi' Arofik. Guru Zuhdi Martapura menyatakan lagu nèka sè aghâbây untuk menyanjung Nabi Muhammad. Mangkèn pas èobâ. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Berbudi bahasa nè sè èmaksod Ghustè Kanjeng Nabi. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Nèka sè èmaksod Nabi Muhammad. Dâpa' ka dânna' pas èobâ. Pèpè, pèpè kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu korang aghâbâyân cukemmi. Bânnè ta' ollè alagu, kèng usaha'aghi mon lagu, lagu nèka sè bâdâ artèna. Ghulâ andi' majhâdhi' è Jakarta, kèng ampon sèdhâ, nyamana Bi Ida. Bi Ida nèka lagu, alagu nèka bâdâ artèna kabbhi. Bertasbihlah, bertasbihlah. Hah? Èngghi. Bâdâ sè ngoca' Bi Lila, bâdâ sè ngoca' Bi Ida. Ta' langkong nèka papalèman kaadâ' nèka. Kèyaè kèya nèka. Oh, ta' langkong. Ketua napa? Nèka. Oh, ta' langkong bhunten, Banas. Ten la aghâlubuk lo' napa, mon? Mon ketua Basnas lo' napa, ya? Lèngghi kan makè alagu. Oh. Lagu Nabi Ida nèka lambâ' sè èangghep jorok coma sèttong. Janganlah nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang nona pesan. Kini ku tahu sudah sebabnya nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu susu. Arab, sè laèn tadâ' maulidda. Tidak ada yang diperingati kelahirannya kecuali Nabi Muhammad. Rèng rawan pas adhâbu, "Mè' tadâ' dinna' na'-kana' bâdâ hari lahirra, bâdâ. Sè ulang tahun rowa, happy birthday to you." Itu bukan maulid, itu namanya milad. Sholawat, miladnya yang ada, bukan maulidnya. Na'-kana' kènè', bânnè maulid, milad. Milad nèka mètong omor èbitong dâri rembi'. Mangkana milad nèka mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Bâdâ kanto orèngnga matè ulang tahunna pagghun jhâlân, dâ' iyâ. Nabi Muhammad jasadnya sudah wafat, tapi maulidda pagghun bâdâ, hadirin. Jelas? Jelas? Kelahiran yang tidak sama dengan kelahiran orèng sè laèn. Mangkana, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ya Rabba bil balligh waghfir ya Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad itu manusia biasa. Wa laisa kal basyari. tapi tidak sama seperti biasanya manusia. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ketika manusia diumpamakan seperti batu, Nabi Muhammad juga batu, padâ bâtona. Bal huwa yaqutatun, kèng Nabi Muhammad bâto yakut, nè'-kènè' èghâbây sello' 5 juta arghâna. Ghulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' 5 trek ta' paju. Ajâ paju neng 750. Satrek, ka. Padâ bâto tapè laèn kuali. Napana sè ta' padâ? Mari kita bahas satu per satu, dan inilah pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara berikut ini. Bâdâ aèngnga, Kèyaè? Ya kan sponsor nèka. Oh, nèka sakalangkong, Kèyaè. Ghellâ' nyatorè, nyangghu aèng, emmik sè èbâghi. La molaè. Oh, enjâ' ghi' ta'. Ghi' sponsor pagghun. Hah? Bismillah. Iyâ, on-laon. Heeh, bâdâ kèyaè koca' taserna' sèttong. Na' taserna' kèyaè. Bâdâ kèyaè taserna'. Bâdâ kèyaè pelekkèk, bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè partama, napa bhidhâna Nabi Muhammad bân sè laèn? Kehamilan Nyai Aminah tidak sama dengan kehamilan ibu-ibu yang lain. Nyai Aminah, sejarah mencatat, ketika hamil Nabi Muhammad, sèttong, Nyai Aminah padhâ'ârna lo' atamba rajâ. Rèng kanto mon ngandung jân rajâ, kan? Mala pon omor 7 bulân, pas râ-bârâ kabhâr. Bettessa bârâ, pokangnga bârâ, pèpèna bârâ, bibirra dalbi kaadâ'. Nyai Aminah tidak mengalami itu. Ghulâ bân sampèyan tabung jân rajâ, mangkana è Jakarta salameddhân kandungan èkoca' salameddhân 7 bulanan. Mè' èkoca' 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ tingkepan. Kok tingkepan? Tabung malèntèng ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pèlèt betteng. Polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona petteng. Rèng lambâ' sanèka mon nyama-nyamaè. Mè' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Mè' ènyamaè mantan, èman-oman bân pelotan. Ollèna èkoca' manto. Mè' ènyamaè manto, manyaman na' poto. Ngao, iyâ, ko. Mè' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Mè' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Mangkana ghulâ nèka, Kecamatan Kokop, dhisana Durjan. Mè' ènyamaè Durjan, maghi dur-keddur dujan. Jhâ' acerrèng, mon mang-mang buktèyaghi, mayona. Allahumma sholli ala Muhammad. Kehamilan Nyai Aminah tidak sama dengan ibu-ibu hamil. Nyai Aminah padhâ'ârna ta' sajân rajâ. Nyai Aminah tidak merasakan sakit. Nyai Aminah ta' arassa'aghi bherteng. Bahkan orèng binè' kanto mon ngandung biyasana kan bâu, ta' ènggi? Bâdâ bâu nasè', kapan ngakan nasè', owè' bâdâ. Anèng lontong dâ' karèna. Dhâddhi lontong nyangghu beliker sè èghâbây ngara. Bâdâ sè bâu arè, kapan sèyang pas ta' bisa keluar dari roma, bâdâ. Bâdâ, bâdâ sè bâu lakè, kalakèna dhibi' bâji', bâdâ. Ngandung bâu lakè, bâdâ. Kalakèna dhibi' bâji', bâdâ. Anèng kalakèna tatangghâ lebur. Bâdâ. Ma' bânnya' kèya dinna' rèya. Jhâ' rèngan ngandung pas TikTok. È antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Merrè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyai Aminah ketika hamil Nabi Muhammad coma sèttong sè padâ bân orèng rawan bârâ'. Napa sè padâ? Nyai Aminah tidak mengalami masa menstruasi, tidak haid, nèka coma sè padâ. Laènna ta' padâ. Kelahiran Nabi Muhammad tidak sama dengan masyarakat rawan barat. Ta' padâ lahèrra. Nabi Muhammad ketika mau lahir, sèra bidanna, "Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani." Empa' bidadari èpatoron dhâri sowarghâ, sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' orèng binè' molja maso' sowarghâ èpatoron polè onto' dhâddhi bidanna Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad lahir ta' cokop ngangghuy bidan rawan barat, Bu Lili, Bu Lina, Bu Susi, Bu Yati, Bu Yani. Tapè langsung bidadari dhâri sowarghâ. "Wa la yuladu bi makhrajil baul." Nabi Muhammad ta' lèbât è lan-jhâlân normal. Polana lan-jhâlân normal nèka èlèbâdhi kotoran. Nabi Muhammad lahir èghâbâyyaghi jhâlân bi' bidadari. È ka'dhimma jhâlânna? È bâbâna bujel, è attassa jel-bujellân. Istimewa, kan? Istimewa napa ta' istimewa? Nabi Muhammad wulida makhtunan makhkulan. Nabi Muhammad èlahirraghi dâlem kabâdâ'ân acella' tèngal. Nabi Muhammad dilahirkan dalam keadaan sudah bersunat khitan. Ta' padâ, mon dhing sè laèn nangkèn ketthok. Pamannya itu bernama Abu Lahab. Ngghi? Abu Lahab. Sayyid Abdullah, ayah Nabi Muhammad, wafat di kabilah Bani Najjar di Madinah. Sementara kehamilan Nabi Muhammad itu 6 bulan kandungan. Dhâddhi kandungan 6 bulan, ayahnya wafat. Sehingga sè ajâgâ Siti Aminah itu adalah Abu Lahab. Abu Lahab ini punya budak perempuan namanya Suwaibah. Akhèrra Suwaibah nèka bi' Abu Lahab èpakon ajâgâ Nyai Aminah. "Eh, Suwaibah, sambi ghâ-jâgâ Aminah sè ngandung. Tako' rembi', polana lakèna tadâ', sambi ghâ-jâgâ, yâ." Jâgâ bi' Siti Suwaibah. Bertepatan malam Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, waktunya hampir menjelang subuh, Suwaibah melapor kepada Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah sudah melahirkan, Nyai Aminah sudah melahirkan." Tradisi Arab itu, kalau lahir anak perempuan, rumah yang ada bayi perempuannya dianggap cacat. Mon bâdâ orèng rembi' pas rembi' binè', sial. Mon bâdâ roma rembi' binè', bengkes roma nèka. Mangkana ca'èpon Qur'an, "Idza busyira bil unsa, dhalla wajhuhu muswadda." Mon bâdâ orèng lahir pas èkabhâri bhâjing binè', ma'ar, mowana, mreddheng, todus, andi' ana' binè' èangghep cacap bâkto nèka. Sampè' Sidina Umar ketika ana'na binè' nèka èbhendhem dhi'-odhi'. Mangkana Sidina Umar mon abhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah." Molar Sidina Umar, "Assalamualaikum warahmatullah." Aghellâ' Sidina Umar. Tanya'aghi bi' sahabat, "Empèyan mè' nga' rèng ghilâ, Sidina Umar? Assalamualaikum kanan, empèyan nangès. Assalamualaikum kacèr, empèyan aghellâ'. Napa sabâbbhâ?" Èjâwâb, "Ko' kala' assalamualaikum kanan nangès, enga' ka tradisi jahiliyah, andi' ana' binè' èangghep cacat, tang ana' sè binè' bi' ko' tako' ètemmo bi' tatangghâ jhâ' tang ana' binè', bi' ko' dhuli èbhendhem dhi'-odhi'. Ma'lè ta' dus-nodusè engko' polana engko' sebagai tokoh. Ketika ka kacèr ma' aghellâ', engko' lambâ' ghi' kafir sakèng hebat ta' aghâbây roti. Rotina èsèkot, pan asèkot rèng-orèngan bi' ko' èsembhâ èghâbây Pangèran. Kapan lapar bi' ko' èkakan tang Pangèran, yâ." Dhâddhi sakèng hebatta Sidina Umar, makè Pangèranna èpaghemmeddhâ sakalè. Dhâddhi aib mon andi' ana' binè'. Hampir subuh Siti Suwaibah lapor kepada Abu Lahab, "Tok, tok, tok, tok. Tuan, Tuan, Siti Aminah sudah lahir. Siti Aminah sudah lahir." Abu Lahab langsung bertanya, "Lahir, Suwaibah?" "Iya, Tuan. Anaknya berubah." Èngghi mon ètanya'aghi, lakè' apa binè'? Napa? Napa? Parobah. Iyâ, bhâsa Indonesiana parobah napa? Iyâ, parobah. Parobah. Iyâ, bhâsa Indonesiana? Berubah. Iyâ, tanya'aghi, anaknya berubah. Kaulâ molèya bâgi ta' langkong, ghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', kaulâ ta' apidatoaghi dinna' ko'. Abinè duwâ' belum tentu la èghighiri kaadâ' è kambuli, iyâ, ta'. Torot. Emang gua pikirin. Sorry, ye. Bâji' aku. Iyâ, marèna. Dhâddhi, Suwaibah nèka ètanya'aghi, "Ana'na bârubâ, jâ? Lakè' apa binè'?" Èjâwâb sareng Suwaibah, "Tuan, anaknya laki-laki." "Hah? Lakè'?" Sakèng dhâri bhungana Abu Lahab. Abu Lahab nèka ahèrra pas alèng-lèng è Ka'bah sambi joget-joget, sambi nyanyi-nyanyi. "अब किया बनाए तो दिल क्या करे, तुमसे दिल को बनाए के दिल क्या करे।" Abu Lahab sè nyanyi-nyanyi nèka sakèng. Sampèyan ana'na èpatèdung, pantèdung pas èghundhek dâ' iyâ. Eh, ma' bukka' sarongnga. Sènga' pistolla adhep ka bârâ'. Adhu, ta' langkong, Nyi. Jhâ' enten kèng tako' lato-latona cècèr pottrana. Oh, ta' langkong, ghi. Bu mè' neng bâbâ, mè' ta' èbâ ka attas, ghi. Sapora, Nyi, jhâ' berri' bâlâddhâ ghulâ, Nyi. Ghulâ berri' janda bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sakèng bhungana Abu Lahab sambi joget-joget, sambi nyanyi-nyanyi potèr Ka'bah, sampè' Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika." Ma' èmardhika'aghi, sakèng dhâri bhungana andi' ponakan, sè pananggung jawab Abu Lahab, ponakanna ta' dus-nodusè, lo' cacat. Ternyata ponakanna lo' binè', tapè la Suwaibah nèka gara-gara èmardhika'aghi bi' Abu Lahab, Suwaibah bisa abâli polè ka dhâlemma Nyai Aminah, sampè' Nabi Muhammad sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah. Akhèrra, polana Nabi Muhammad sempat nyoso ka Siti Suwaibah. Bahkan, gara-gara nyoso nèka aèng susuna Suwaibah nèka sareng Allah èghântè'èn. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti sè acarèta, "Abu Lahab khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab setiap malem Senin prèi sèksana. Abu Lahab malem Senin, arè Senin, libur, maso' Salasa ghi' lagghu. Prèi. Bahkan setiap malem Senin bân arè Senin, Abu Lahab è naraka nèka bisa nyopcop polem-polla, dhâri polem-polla kalowar susu. Ma' sanèka, susuna Suwaibah sè èènom bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èghântè'è sareng Allah, sehingga Abu Lahab setiap malem Senin bân arè Senin, kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Iyâ, ma' ngonjhâng dhi Madhurâ, mè' ta' ngonjhâng dhi Cèna bhâi. Lè'-bilè' bicong lilingè sancang. Engka' nè bi' bhâsa Madhurâ, bâh, rosak è ko'. Sè penting ngartè. Èngghi. Sè penting ngartè, kan? Sè rèpot mon ta' ngartè. Makè bhâsa Madhurâ mon ta' ngartè, makè ghulâ bingung. Ghulâ toman kaonjhângan ka Sumenep ka Talango. Dâpa' ka Talango pas èberri'i jhâjhân. Marè èberri'i jhâjhân towan romana pas adhâbu, "Torè, Kè, sambi cel-kocel." Ghulâ mèkkèrè padâ remma' ajhâjhân rè cang ghulâ. Soro cel-kocel, Kè. Apa èro sabâ' ka mobil, apa èsoro dâ' remma'. Ghulâ abit sè ngakan èkèr-pèkkèr atanya ka orèng, "Napa cel-kocel?" Ternyata èsoro ghu'-ghângghu'. Bhâsa Sumeneppa, cel-kocel. Lè è Bhângkalan monè kocel nèka bânnè jhâjhân. Iyâ, bhâsa. Oh, ghulâ èsoro. Terros, empa èlangnga bân bhungkana èko. Èsoro, Kè. Napa èlmona? Mannir, Kè? Mannir. Ghânèka èlmona. Makè èghighiri neng-enneng sanèka. Makè èkoca'è neng-enneng sanèka. Oke, Kèyaè, arèna. Ghulâ nyabisa ka adâ' kor bâghi, Kèyaè. Kor, mon la jelas DP, Kèyaè, nèka. Kèng mon ta' anu, Ghi ghulâ toman abu-dhâbu bân Kè Mosleh Adnan Mekkasan, ca'èpon abinè duwâ' nèka saratta coma sèttong, mannir èko. Tanya'aghi, "Napa mannir, Kèyaè?" Makè ghighir la neng-enneng, makè la èkoca'è la jhâ' alabân. Bi' ghulâ èjâwâb, "Èngghi mon kèng ghighir, Kè, mon pa' tessa èghibâ molè ta' abâli kèya, Kèyaè." Ghu ta' pas cellep ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, molodhân nèka tidak bisa dibatasi waktu. Karena molodhân nèka idharus surur, nampa'aghi senneng bân bhunga. La senneng ma' è bâktowè, mon sennengnga mangkèn, jhâ' endâ' senneng, senneng dhâggi' ghâllu. Ya ta' bisa senneng, sossa, cobâ, ontong, itu tanpa, bilâ sè senneng, ya torè. La senneng nèka kalakowanna atè. Ca'èpon kètab fikih, setiap kalakowanna atè nèka ta' èpangghi kecuali kalabân qarinah, kecuali kalabân tandhâ. Kodhu bâdâ madlul, harus ditampakkan dengan perbuatan. Dhâddhi ajunan mangkèn nèka hadir ka kanto areng-sareng, nunju'aghi essèna atè bhungana èberri' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dengan cara apa? Tentunya dengan sesuai yang syariat ajarkan. Akhèrra kalabân sholawat, ghi. Akhèrra bhâreng-sareng, "Raqqat 'aina ya syauqan, wa li Thaibata dzarfat 'isyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu 'ala Muhammad." Ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Empon to ko' nyangghugi ta' marè acara dhâggi'. Abâli ka adâ' polè nè. Bilâ sè ngajhi mon pana lagu ètabbui. Wah, lagu ètabbui dhâggi' abâli ghellâ' polè nyangghugi lo' dâteng Kholil Yasin nè. Bhunten, ghulâ nèka harus tahu diri, porsi saya itu ceramah. Mon ghulâ alagu kèya ghu'-lagghu' ghulâ nèka mondhut laguna nè. Ta' langkong, tako' su'ul adab, Yai. Ghulâ nèka posisina ghulâ ya sèttong, mon ghulâ abinè duwâ' ya dântè' dhi sampèyan. Nah, ini berri', ini. Èngghi, ghulâ ada kecocokan, ya, ghulâ è Madinah anyo'on, "Ya Allah, binè duwâ', binè duwâ'." Tapanggi bân nèka. Berarti lakar kodhu nyabis ongghu nèka. Ya Allah, deg-degan lè' ko' terro. Oh, ghi' ta' èkabin la acerrèng ka adâ'. Bahaya. Sè bahaya mon ta' akabin. Lho, jhâ' akabin bahaya. Sè bahaya jâ mon ta' akabin pun-tilpunan, jâ bahaya. "Papi, papi, iya mami," jâ bahaya jâ. Bânnè bhâkal, bânnè apa, papi, mami. Pas èpatao ro' medsos, "Halo, guys. Lagi bersama papa. Papa'an ta' kaè." Bânnè halal, bânnè sapa. Mon akabin, ya, nambah ghânjhârân. Paham? Èngghi, kan? Abinè duwâ' nèka pon kapra, padâna lèncak nambah dhâlika. Terros, terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya mon lagu binè duwâ' pas terros rèya. Adhu mon bulâ. Jhelling, ara mè' nè'-kènè' ngara èko. Pan tok-tok sakalè, maghi nè'-kènè' mon abulu rè towa jhâ' pas, kèng. Tapè na'-kana' nyengghu kancana ko' ngara. Hah? Iyâ, sè pentèng è bâbâ bulu. Jhânggu' maksoddhâ. Jhânggu'. Kan songot è attas. Pentong marèn bi' ghulâ, ya. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bhunga nèka ta' bisa èbâktowè, hadirin, sehingga kaulâ bân ajunan kèngèng nampa'aghi bhunga. Anapa molod nèka mè' nampa'aghi bhunga? Saya ceritakan, ghi. Terrosaghina. Terros. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka bercerita, Nabi Muhammad nèka punya majadi. Apa? Bhâsa Indonesiana majhâdhi' apa? Paman. Yâ, paman ca' Madhurâna paman kèya. Majhâdhi'. Yâ, majhâdhi'. Yâ, jhâ' majhâdhi' adâ' bhâsa Indonesiana. Majhâdhi'. Yâ, jhâ' ro'-noro' ra apa? Yâ, mik udah nak dikit begitu. Becce' aku. Bhâsa Madhurâ rè bânnya' sè adâ' bhâsa Indonesiana. Èngghi. Majhâdhi' tadâ', lotto' adâ' bhâsa Indonesiana. Apa lotto'? Iyâ, luttut. Tekka hajat adâ' bhâsa Indonesiana. Apa? Iyâ, tekka hajat. Jhudhu adâ' bhâsa Indonesiana. Apa? Ko' mon èpèjjhât kakè bârâs ngara jhudhu, Lè'. Dâ' remma, saya kalau dipijit kamu jodoh deh ya. Ngandung makè èpèjjhât kakè. Bâh, coba mon Madhurâ. Orèng atamba jâ jhudhuwân, Lè'. Orang berobat itu jodoh-jodohan deh ya. Huh. Lagi ngakir apa? Talangkong panitianya digisak bedai dah. Are, are. Are. Ah, ya, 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 ya. Talangkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar, jhâ'. Talè'è ka bungkana ajâm, ro. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Muhammad itu punya majhâdhi'. Iyâ, majhâdhi'.